Hai teman-teman, kenalkan ini, Balerina Kopi. Dia selalu penuh energi dan siap menari. Ting, ting, energi kopi membuatnya lincah. Tapi, tunggu, aku datang. Aku si tongkat kayu, aku kuat, tapi agak kaku, kata si tongkat kayu. Balerina berkata, ayo, tongkat kayu, coba seimbang sepertiku, angkat kakimu. Tongkat kayu menjawab, aduh, susah, seimbang itu butuh latihan dan fokus. Lihat, dengan energi balerina kopi, tongkat kayu jadi kuat dan seimbang. Siapa bilang kopi dan kayu tidak bisa berteman? Ingat ya, teman-teman, tetap semangat, jaga keseimbangan, dan jangan lupa tersenyum. Sampai jumpa di petualangan berikutnya.